Lasi dak nangchehang, tum nangchehang, song nangchehang, hara nangchehang. Lasi jo pita dak, jo pita dak nasi ari ke le phi ke, apor ke le phi ke. Jo kuchi ke le phi, kundang le phi, bulu ke le phi, sar ke le phi. Bo pangthir, bat pangthir, bo pangthir phi ke, bat pangthir phi ke. Jo lama di jo la phi, di jo la. Jo the dolang, lapong dolang, lasi ne. Bidi nangpidunji, sebe nangpidunji, lapong nangpidunji. Kardom kurusar akehai. Kardom. Pini nangli ladak Langvoku, Langsun along, Langvoku athan arnam aphan kachepame pon along. Nangtum kopi akemang pensi Karbi Kurusar Chingrum Amei pen ladak Langvoku athan karkli ponlo lapen komantu pensi labangso karkli kaphi-o nangkecheng-ik than-ik tha. Kardom Karbi arat do-an, Kurusar Amei ahin pen manahlo. Pini labangso ningkan kethom kechok Langvoku athan along itum son throk do karkli pon. Lasi kechengsi Hemphu Mukrang Rasinja, Dillai, Chomna, Khon Bamon, pen ke Thenlai, Langvoku. Lasi karkli phejo abang ke nelitum kurusar, asontin si kurusar kaprek kaprek. Lasi neli la Hemphu bidoi pet labangso keklem abang lapu henlo karkli abang ke. Vomut vokan mesen, kepar-vi ejon, lapen kepar ejon ni, lapen hanve kachingto abang, aphu abang par-e pame, dorbar si pano. Lasi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen labangso karkli nangkok akemang ke lapuson henlo. Neli Kurusar Amei sengdet pen hopta isi aphi jo thom pardun ron. Labangso Langvoku arnam neliphan emang pen nangkethan ateng pulo te lahenlo. Nangtum jongsi Kurusar Amei pen neliphan nangchari nangchalom pon, nangthok nangjir pon, ningkan kethom nangpachok pulo tangte, longri kangthim nangtum aphan nangrapdunji, lapen longvekji, lapen nangtum Kurusar Karbi Kurusar Chingrum Amei ke pirthe ruritik, mindar ruritik, sakhi hudi ruritik, hormai hothai ruritik, labangso anim nangtum rengverji lapen nangtum chi-iriri pusi neliphan nangpulo. Lasi aphi ju nithom phli aphi itum dak Karbi Kurusar Chingrum Amei Dillai havar pen tiripi nangphasi, tiripi atum aphan nangphasi, chingvai pon chingsai ponsi dak Langvoku along nangkethok nangjirlo. Lasi ningkan kethom kechok pining, ningkan kethom kechok labang ke Arnam abirta abang mesen. Lasi langthe langpong ta botai sisivet. Lapusi ilitum kemang pon chunji lapen longri kangthim ta longji pu abangsi, longpo pu abangsi ning phe ponlo. Lasi neli Karbi Kurusar Chingrum Amei kurusar hoi pen abang ke neli lapu-an than ponsi neli aphi tum ko. Kardom. Tangte kardom ake hai nangliphan. Nangli Karbi Kurusar Chingrum Amei along ladak pini kachepatirpi pon along nangli methang amen lapen kopi asesi nangli karkli pon ma lapen karkli pon pen kopi kosonsi vomut vokan long pon ma lapen non kevangjilang ladak labangso Langvoku adim along kevang arat aphan, kadokave akhei suri aphan kopi abirta si kedolo labangso aphuthak than pon tha. Kardom, neli men Robin Kumar Bey, lapen ke neli ke-ot aphan abang ke Chomna Than iklo. Lasi ladak Karbi Kurusar Chingrum Amei along neli ta ahokpet neliphan president la secretary atum nangkanghon pen nangcharlidun pu amatsi neli ta lason than Chomna Than abang nang-otdun iklo, lasi ningkan kethom kechok iklo pining ke, lasi vomut vokan abang mesen lapen ke lam adu ta batai sivet. Nangli men abang ke? Robin Kumar Bey. Kardom ake hai. Tangte pini nanglitum ladak Karbi Kurusar Chingrum Amei pen keklem pon asai lake mepik asai lo. Tebonsitame pini nangli kopi arnam aphan abangsi nangli kacharchung pon charchak ponlo ladak ahavar Langvoku arnam lapen hadak kadokave athan karkli pon along nangli kirivek athan amen aphuthak lapen nangli men than pachini pon ik tha. Acha. Kardom, neli men ke Humsing Kro. Lasi neli non la Kurusar Chingrum Amei along neli keklemdun, karkidun ke lake Dillai, Sing Dillai, Long Dillai laso thansi ke-otdun keklemdun. Lasi alam ke la si karki abang ke mesen, neli klem abang ke anghoi alang kong ta mesen, vokan abang ta keparli, di aphu klo abang pare chingto pame. Neli men ke, neli rong ke Rong Marjong. Kurvangthu choro la. Tangte akehai, kurusar akehai, la nangli dak Karbi Kurusar Chingrum Amei, nanglitum dak Karbi Kurusar Chingrum Amei pen keklem kedam, nangtum than thili karkli pon lake mepiklo. Tangte ladak Langvoku along athan along pini karkli pon kopi asesi nangli kurusar pen karkli pon ma? Lapen labangso akarkli pen Karbi akhei aphan kopi akerap doji? Lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei pen non nangtum labangso keklem pon pen nangtum kopi akemang pensi labangso asai kedengpo. Kardom, neli men Johnson Ingti, lapen neli ladak idim mata neli ladak lo, lasi kethok ta Langvoku si thokdunlo, lasi kethok kejir ta mesen, lapen inghoi ta itivet, lapen vo abang akan par-elo, lapen ke langpong abang ikoi prang jai lo he. Lake keprang ke lake ta kangtang rahi angtang. Lasi recho pen kiti pen ta recho chikinipo, kiti chikinipo pusi neli ahin pen mathalo, lasi la-an pen neli ta chepatan ta jongjung aphan kali, jongsem aphan kali pu an lo neli. Netum committee pen KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei pu ansi neli pulo he ma. Laso pen ke ako par-i thusarlo, lasi bi ta chingtu poka, seta hala vo par-i apotsi bi aphu abang ke parvi chet le he. Seta ining ingthin oi nangne, aningkanvang pen te pining le menei lo pusi neli ke, la ilitum la Karbi Kurusar Chingrum Amei aphan ta neli ansose klem me dam meji aphan si neli ta pulo, laso sonthotsi la ansose ilitum kedam kejui recho pen kethe pen asim pen ahom pen seta ili ke ron aling, ili ke bak aling, ron pariprong bak nangpariprongpo pusi neli ning the-iklo, lasi neli lam ansi ingtonkoklo, kardom. Choro. Kurusar akehai, nangliphan ta kardom nangpajir-iklo. Pini Karbi Kurusar Chingrum Amei puke sining pirthe adang ta chethan klong khangjanglo. Athema kurusar le ave te itum karkli kaphi jo anim ta reng un-e lapen dhorom peman ta un-e. Kurusar atum pensi, kurusar atum pensi arnam arni aron kevan, lasi pini nanglitum ladak Karbi Kurusar Chingrum Amei pen kethok kejir amoi thekpon longlo tema. Office tame nangli kopi athan arnam aphan abangsi nangli pini kethok kejir ponlo lapen laso abumul bokan lapen angthek kopilo kedo-ik la khei aphan ma. Kalanglo sir, ilitum mane Karbi kurkho mane, ilitum Karbi kurusar, lapen keklem kedam ta, kedam pen ta, mane mesen, chokjir damjir. Lasi inghoi lapen langpong bumut bokan ta par-i prat prat saidi, lapen si ilitum ansose ke ilitum kemang kechunji aphansi ilitum athan, iliphu Khonbamon recho alangli ta hedi nangchorodun lasi. Sai thangnat ta ilitum patal nangne lasi, klem lote laso keklem akam nang ilitum chunvekji pusi alangli masi iliphu than dan. Te, akehai, nangliphan tame kurusar akehai, nangliphan ta kardom nangpajir-iklo. Te, nangli abang sitame lason athak, pedap pen Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nangtum kemang lake non Sumsiso Karbi akhei si labangso alam arjan non langponbomlo. Tangte nangli la Sumsiso Karbi akhei aphan lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei pen labangso keklempon abang athepi pen kopi akemangpon lapen komantu pensi labangso ko-an ingdeng ko-an laso keklempon lapen kopi athan si nangli ke-otponlo. Lahai alam athak thanthap. Ilitum ladak Karbi Kurusar Amei, ilitum pini pen dak Langvoku. Pini pen ilitum ningkan kethom kechok lo, lasi ahok lo. Ilitum abang ke Kurusar Amei. Pina arong tin ne tetai. Ilitum abang ke budi sture mate ituak ri pijo ke nang. Lasi ilitum arong tin pen jongsi laso longle rim damlo pulo tangte ilitum abang ke katirumji abang ke la ansose ilitum abang tirum long la. Lasi akeme ke neli jalo, tame neli abang ke lapu lapu Mister Put Tirona Rong Chandra lo, neli abang ke lason kin kheng hel lasi on lo. Lasi bo mutkan abang ke parvi, ne par-e parvi lo. Ako lang thetai si. Lasi ilitum kachingna pave, lasi ilitum Karbi Kurusar ke ilitum la ansose kachingthur. Ilitum arnam pen ilitum pen hergini. Lasi diri arnam. Choro lo, tangte nangli kongchunbang akehai. Kongchunbang arpu ke di, mat dak Samchom Langvoku along. Kongchunbang di, ta, tangte kongchunbang akehai. Nanglitum labangso asai keklempon kopi akemang, lapen kopi akar-i pen ladak kesung keboi tikup temang pechek lok, rameng ramphang ba, kaprek kaprek akatora, lahai pen mama kopi koson koson pensi ladak keme kechok alam kethek amlong pensi nangtum labangso KKCA pen labangso asai kedeng ponlo, nangtum kopi aphan akemang lo. Lake pini neli men abangke Sutro Ronghang, lasi KKCA along chun abang lo. Si laso pu nelitum laso ason chong bai singdun, kedingdun ke, laso pu nelitum pen chetong suki thansi. Kadokave ili Karbi akhei mate ning rokom thunve padoyo na, pamisa na. Pusi si ajat kemang tame adam pen til dai che-en pon nang. So mesen neliphansi pen madam, lasi nang ta neli theklong ta ningkan thom lo. Mesen saide lasi kadokave kesung bini boi kali. Mepik alam lo. Tangte Sumseso Karbi karkli kaphejo aron barim kachinghon Hemphu Mukrang Pira Sinja arat kedo-an pini nangtum aphan nangkepaklang pon lake kaprek kali, Karbi Kurusar Chingrum Amei pen keklem pon athok ajir Hemphu Mukrang Pira Sinja anparta me ladak than Jopna than pen chenglok, Khon Bamon pen chenglok, Langbuku pen chenglok, Khelen pen chenglok, Khon Bamon pen chenglok, lake thok kejir an tame nangtum aphan nangpaklang ponlo. Lapen ilitum non kevangji labangso Langbuku athan along kurusar atum pen nangkethan pon ateng pulo tangte ladak chinglu kevang, chingthi kevang, ba ning arong ning aje alon pen ladak kecho kejun kekan kelun setame rengdok rengni phun pen dak dolongji thaklongji dome thakme doji pusi nangthanlo. Lasi non nelitum along Karbi Kurusar Chingrum Amei along neli nangpaklang ponbom lake kurusar atum saidelo, Karbi anim, Karbi nim rokom aphan keraikomji atumlo, Karbi ajutang angthek keraikomji atumlo. Lasi non ilitum athengno do man pen kethenei Karbi Kurusar Chingrum Amei along ilitum kachinghonnei Bidya sar Jit Kumar Rongpi akehai, alangliphan sitame lamthe isi arju pon ingtunglo. Te nangtum Karbi Kurusar Chingrum Amei dode sangsepin pen aningkanvang arnivang tame nim apharman nangtum sai klem ponbomlo tangte laso asai keklem along kopi athepik ke-en ponsi non nanglitum kevangjilang aphan keklem tekangji laso akemang kopilo kedo ke? Laso aputhak nangli than iktha. Thanji pulote keding le alam saidelo. Ilitum kemang dam Karbi Kurusar Chingrum Amei sengdet pen arta ke ningkan pho dam chit anchona. Arta ke do-o kalilang. Tebon seta havar amei Dillai ahin along nangkesengdet pen alangtum aning keparong pen la Langbuku athan along masi hemhem arnam Hemphu arnam lapen Langbuku athan pen chengdet tebok terai langroi langding arnam anta kethok chiji. Pining an ke ningkan kethom ke kejutlo, lasi ningkan kethom pajut abang ke ari mane hanve si kepi nangji an kepilo. Lasi pini ke kurusar atum pen ilitum ta arjulonglo. Rongmun kan mesen lapen hanve anta chingtu-et saide. Lasi non ephrang ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei kemang pon ateng pulote khi me khang me pon musi alang lapen ning isi Karbi Sumseso Karbi atum anta kurusar amei along nangchetongdun pen cherap chetupo sa phong porom puthi alam anta ilitum ning isi pen chepakeng pon thekpo pusi neli ning thepar pusi Karbi akhei atum anta pan pusi pareng pu kardom. Ta. Nang ilitum man pen kethenei Karbi Kurusar Chingrum Amei tiripi Bidya sar Jit Kumar Rongpi pen ilitum lamthe mesen Karbi anim rokom jutang khei angthek ilitum keplang aphur kemu asap aphong alam tame ilitum aphan nangthan ponlo tangte lason athak kachini thule thotji aphan Karbi Kurusar Chingrum Amei pen ladak Langbuku along tong lason ningkan kethom pen ingtonkokpo ma mate kadokave lason langroi langjeng, longku longdang, nampi namdur kethe along sitame lason arnam arni kedo adim along kahumri dam pen lason karkli damji ba kepeme damji aphan ahavar alongri kahumri damji aphan doma avema laso alam klardak pen kachiniji aphan neli labangso Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA atiripi amei phu akehai Dhonsing Teron Pongsi akehai aphansi neli labangso alam karju pon hasi neli camera adung an pon iklo. Lasi alangli nanglitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen lason dak keklem pon kedam pon lake mepik pusi pen an non Karbi arat atum nanglangdun pen munthi pen lamthe nangpidunlo tangte nanglitum ladak Langbuku along deng kethom arkli pen pejutkokpo ma mate kaprek kaprek along kaprek sitame nangtum karkli dam pedoji ma lapen kopi akemang pon pensi labangso asai nangtum keklem pon ponlo. Kardom. Nangli nangkarju alamthe mesenlo. Itum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen kemang pon labangke kadokave karkli kaphejo Karbi atum tame karkli kaphejo abang kematha pame nangpo. Lasi ladak Langbuku along arjulonglo, lason thakthaksi along kaprek kaprek ke arjulong le kijui kelang along kesung keboi ladak do. Si Karbi aron ateng kethe nangkeplang pen Karbi aron ateng pulo tangte itum langroi langgeng arnam do, inglong arlok arnam do. Halabangso adim apirthe along itum arnam arni karnong ponpikpin. Kedamtang an ke adung arai kedo arong itum ke klem ponlo tame achar pen lason a-organization pu ta ave, lason amei pu ta ave, lasi non kurusar amei keseng pon ke lahelo de. Itum karkli kaphejo ladak chinglu chingthi kadokave kijui kelang atum aphan ta ansose nongthang jumeji Karbi akhei aphan, Karbi Anglong aphan nong jumeji aphan pusi itum ladak ningkan kethom kapachok ponlo. Lapen ako mo ladak karkli thuji pu abang ta do thuji, lake tebok terai arong atum pen lake ningkan abang ta charkli ponbompo, haladak kesung keboi pine asonte kechok pine kenangji ason pulote kurusar amei pen sitame pine avoi jor haihui abang ke klem pu nangparjulo te labang rabun bompo. Lake ningkan abang ta dak adung arai arat atum arong asor atum kurusar pen klem ponbompo. Lasi choningri tekangji netum ta ladak klem ponbom. Pen itum hamphang pen abang ke lason dak dak along kaprek kaprek ta dolang. Itum lasi la kemang ason dopiklang, lasi abang ke klem ponbompo. Lasi netum pini karkli kaphejo ke ladak abang ke ingdeng kethom kapajutlo, kapachoklo, lasi vomut vokan kadokave kurusar pen ta arju-etlo, mek pen ta thekdun lorlo, tangho pu alam ke kalipinlo, lasi netum kachingvai kachingsai kadokave ephrang aphan sitame ansose Karbi an anim rokom abang ketok ponji aphan sita bor-ipo, lapen ako kapaledunji aphan pirthe along Karbi atum ta isi akhei anim duk kapaledunji aphan si kemangpo. Alangli non kethan lake e-ok ereng angmi kangsamden mate ining keklojet alam binong. Karbi aron barim atum methang anim rokom keplang cheng do. Ahok pini Karbi kurusar chingrum amei pen kurusar atum pen sarsar muchot rong asar rup asar bidi sore kedo atum pensi alanglitum chingrumsi mena jongjong pen chirung cherek ponsi pini Karbi akhei ladak kevang kejui kelang chinglu chingthi sita me-et mephu nangji pu akematha pon thek lake ilitum chorovek nangji. Lasi ladak don mekar sar atum ta kachetong dopik lapen neli lapos lason thakthak a-video puthot labangso ingthun hini along neli nangpaklang ponji do. Tangte alanglitum keklem kedam kemang aputhak ilitum chinipiklo. Lapen ilitum ladak Karbi kurusar chingrum amei aro arim pen nangkachetong ta do. Lasi labangso alam angton pen sitame neli puthot angkung a-video alongsi nangtum aphan nangpaklang pon ikpo. Tangte non abang ke la-an chotlo, kardom. Charchong aram, charchong aram, Karbi aram, Tirpha aram. Jo pita pita, jo pita pita, Karbi kurusar chingrum amei pen chethap pen cheyep pon. Ko pangthe le phi ba. Jo ma ave puna, jo ma ave puna. Sumsi Karbi akhei ilitum ta methang anim rokom do. Lasi non Karbi kurusar chingrum amei KKCA pu amen irponsi Karbi anim rokom keraikomji aphan alanglitum sai klem ponbomlo. Lasi aklimangphar riso ejang don mekar suri atum ta kaprek anim rokom along pen kachingbe kachetodunji akenangsot avelo pusi nelitum labangso a-YouTube channel ahin penta paklang ponlo. Methang Karbi abisar akidar anim rokom haita nangtum aphan nangpaklang ponbomlo. Lake Karbi kurusar chingrum amei atum nim rokom kecho bisar kidar keron ke hirjume kachohang alam arjan iklo. Labangso alam arjan pen nanglitum Karbi akhei kedo-an aphanta kenangsot ale doponpo pusi ningthe ponlo. Non nanglitum kelangbom lake Karbi kurusar chingrum amei alam arjan iklo. Lason Karbi kurusar chingrum amei nangsenglo pu pen Karbi anim rokom ahokpet pen keraikomji aphansi alanglitum sai amo klem ponlo. Lasi kadokave nihang nijang nirep nitur kedo-an sumsi so Karbi karkli kaphijo arat do-an tame cherap chetodun pen ansose methang anim rokom pindeng sumpot elam eki arnam arni aron riksang lonang pu akemang pensi Karbi kurusar chingrum amei atum mangpon iklo. Tangte ladak pen nangkachetongdun kesar kekri don atum do. Tangte nanglitum aphan lamthe si nang-arjupon iklang. La Karbi kurusar chingrum amei atum keklem kedam mesen ma heno nangtum kethek unlong kopilo ladak kedo ke nangtum than iktha. Labang ke alang nangkeja pon pen, sarpi, phusar phisar angthun pen nangkeja pon, keklem kedam abangke nelitum abangke anso sisi choro thupar. Tangte haladak kedo, Langvoku athan arai kedo, thili arai kedo, chokim keme, chorak keme, rong rup kethir, anparta lun lam porom bisar kethek kirim atum pen isi don mekar atum alamthe ilitum longpon iklo. Karbi Kurusar Chingrum Amei atum keklem kedam keme pu alam ilitum arjulonglo. Ahok, ilitum methang anim rokom do, purthimi kangduk pen, Hemphu Songsar Recho men puthe kangtang Mukrang lapen Chakrang Recho atum pirthe mindar nangkim pensi Karbi akhei aphan chokim chorak, lun tomo, bisar kidar, karkli kaphijo, nim rakom kecho aron anta ethan kang pusi sar sar atum pen than. Tangte non Arnam Arni aphan men mun kataram le arjudun ik hurlonang. Tangte ilitum bang, yo kuru atum kulak atum pen Arnam amen kipu lan ining kangsam. Laso amei along pini keklem pon kedam pon along ladak nangkepaklang ponji do, lake ilitum kachinghon nei, KKCA Dillai Havar Amei ameiphu nangkachetongdun do, akehai aphansi neli lamthe isi arjupo. Te nanglitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen, non ephrang kevangji aphan Karbi aron barim do-an chingrum nang pu akemang nangtum do ma? Neli men Shri Lawrence Engleng, Dillai KKCA Havar Amei kongchunbang. Oh, kongchunbang. Lasi ahoklo, don atum lapen kethe keding atum, havar hapat longri kedo-an atum sita ilitum Karbi mate ilitum lam iki, jutang jubat porom puthi chinghon nangji, pura laso kemang dam pensi ladak Chomna Langvoku athan thili along ningkan kethom kepachok mate labangso tirdai kehang than thili kechepame, pining ke ningkan kethom kepachok aningkan lo, lasi ha kecheng nangta chechak lo je mo ningkan kethom kechok aningkan pulo tangte arim nipi po ponpo, than thili arnam atum aphan chechaksi, lasi pini arni abangke kurusar kulaksar atum, kethe keding atum, kurusar gurumen atum, aklim angphar, pi aphurun po phurun atum pen ladak Chomna Langvoku athan thili chetong ponsi, lasi Arnam arni aphan choarkli chophiyo choardom choardi pen, lasi akut ari volo vokan ta mesen saide, lasi sarla atum pen ta chetong sang pensi, chingki chethan pen, chimum pensi, lam chidon ki chidon dolo, lasi nelitum ephrang kevangji alam akam abangke nelitum ansose Karbi porom puthi chan nangji, me nangji, klar nangji, methang alam, methang apindeng, methang ajutang, methang anim rokom kachinghon ajoine pensi thekthedet, reredet, oi phit sita non oi kimi atum aphan tangkhul pon mate methang aporom labangso chepaprai nangne, che-otthip nangji pu ajoine si nelitum labangso bor-i kirsan nelitum pachun ponlo, lasi ephrang kevang lang kethe keding Central Committee atum keja pen ateng pen jongsi klem nangdam nang pulote nelitum abangke aphi kedunji abangke nelitum ke ready lo, kaita Dillai havar lapen Sanchom Amei anta nelitum birta chala nelitum chethan cheparepo, lasi Karbi Anglong angbong aron barim labangso karkli kephejo along kacherap kachetui ning an abangke chirung cherek pen chenglok dode poke bidi sore anta nelitum Sing Dillai Long Dillai athan thili, KKCA Havar Amei pen abangke kachechak duk pusi nanglitum angno, media angno si nanglitum along, Arnam angno si nangchechak duk. Ahoklo ilitum non Karbi Kurusar Chingrum Amei Dillai Havar Amei along akongchunbang, akehai Roland Engleng asangho pen ilitum aphan nangthan ponlo. Ahok Karbi akhei nim rokom kemesen, Karbi akhei karkli kaphijo aron kemepik, lapen ahokpet nimrokom bisar kidar keme lapen ahokpet khei barim lapen khei angthek Hemphu pen nangplangrap asap aphong si nangkirim pu alam ilitum aphan nangthan ponlo lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei tiripi along sitame kevangjilang, alangli havar arat do-an don mekar suri aklim angphar riso ejang aphanta alanglitum chethan chimum ponbomsi KKCA kapangtangji aphan alanglitum chesikding, ajo adap seta chesikding pusi ilitum rat athengno sitame nangthan dunlo. Tangte lason athaksi ilitum along manpeng kedo Karbi Anglong nimrokom kiri kesang atum mate Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nangchetongdun do pusi birta long tangte neli alanglitum along ta humri ampo lake Karbi Kurusar Chingrum Amei Langpher Havar Amei atum aphan ilitum arjudam iklonang. Ilitum along nangchetongdun do, kongchunbang akehai alangli, nanglitum ladak Karbi Kurusar Chingrum Amei pen havar atum pen sitame ladak tiripi along kaiketa chibirta lapen keklem kedam punon isi angri isi isi bang rat atum nangthekdunlong. Te nanglitum akemang, non su su aklim angphar nimrokom kachinghon thekji aphan nanglitum kopilo, mane kedeng pon, asai kedeng pon mate amoto akemang kopi pon, kedo ponsi nanglitum keklem ponbomlo? KKCA kongchunbang iklo. Ahoklo. Karbi aron barim ansose pachethang nang, porom puthi pachethang nang pu Central Committee atum akemang along kengkam chejordunsi nelitum Langpher Havar penta pini amei along tame nangchetongdun iklo. Nelitum kemang ketheklong lapulo Central Committee atum tirsi adang kiri kesang along so cherap chetudun nangji kangsam. Lapen non aklim angphar kevangbom pu kini atum ta Hemphu Mukrang amen abang ke anuttin thek nangji pu laso kemang kethekdam along mai along promote dunlo. Ansose pini tirsi adang monit monor do-an ke lason helo Karbi atum adhorom lo, akhei lo, aniyom lo, halo pu aso aron abang anuttin atok ano kedo pirthe angkang chini aji aphansi itum angso kemang amoto iklo. Anvelo, kardom. Non ilitum aphan ahokpet ning klar alam itum aphan thanlo Karbi akhei atum nim methang kachirim kachibi pemera Karbi akhei anim rokom ta sining pirthe adang kirikdun ra thirthip non Karbi Kurusar Chingrum Amei along ansose nangkacherap nangkachetudunji alam aputhak ta KKCA Langpher Havar Amei pen than ponlo. Lasi non ilitum jo langtha, ilitum langtha, jo kurusar atum pen arnam ahai kehang, ilitum non jo bang keron bang kebak, bang sir alam si neli nangpaklang ponpo. Na, bo pangthe le phike, bat pangthe le phike, chepang thong puna, jun pang thong puna, chepang thong kali, jun pang thong kali. Jo angdeng le puna, hoi le puna, jo angdeng le de, hoi le de, sari, sari le de, boita le de. Sari ave, boita ave puna, angdeng chelang, hoi chelang, sari le de. Non ilitum theklonglo, angdeng pen angdeng. Arnam, hako hu songsar recho Hemphu nangkethan tekang anim, angdeng, anghoi. Jo lason ilitum thek-un longbomlo ladak Karbi Kurusar Chingrum Amei, pini ladak chepatirpi pon pen, Langvoku athan mate Langvoku alangsun along. Ansose, nihang nijang nirep nitur pen kevang khei suri a-Karbi atum seta, kemesen chinglu chingthi lapen dak than arai thili arai kedo don suri mekar rong asar atum seta ok pran keme sikar mahar kedam, chinglu chingthi kedam, ohu ogri kedam, anparta lumdeng kedam, pare hithi kulat kebar sitame, jirlo vuku vuki kedam sitame, chinglu chingthi sitame, kiri karlang sitame, keklem kedam sita joi kejoi phang aphan pusi dak Karbi Kurusar Chingrum Amei, Central Committee Havar Amei, Sanchom Amei atum pen chelangking pensi alanglitum nim kachepangtangji aphan alanglitum sai klem ponbomlo. Lapen labangso pini kachepatirpi pon amei along ingdeng kethom Langvoku karkli along sitame man peng pen nangchetongdun Karbi Honghari Amei pen kongchunbang alangli dun maiphu pusi pu alangli, dun maiphu Chandra Tisso alangli nangchetongdun do, lasi alangli pen pini Karbi Kurusar Chingrum Amei along ladak nangchetongdun pensi Karbi akhei aphan nangli la rat athengno kopisi nangli ning alam pen nangli kethan kangtunglo Karbi akhei aphan, la methang nim rokom aputhak po. Kardom. Aphrangsi ke neli ahin pen nangke nangtum KKCA keklem kedam la-an patirpi thek apot labang ke alam nanglitum aphan neli chorolo. Lasi isi alam neli pudai abang ke ladak bisikoi la Langvoku aphan dak mane kijui kelang ading aphan ladak la-an accident mane son do-olo, incident do-olo ladak, lasi lason lahai aputhak aphan nanglitum ta mane mo non aphi kevangjilang riso ejang atum aphan ma dak kijui kelang atum aphan laso kijui mesenji, kethak mesenji, kedo mesenji aphan nanglitum laso aputhak aphan keklem kedam ajoine Lasi iphrang abangke neli mathalo arnam arni ta ladak Langvoku athan thili arnam ta aning pen ingsampo pen keklem dam atum aphan, nangkejui lang atum aphan ta langdunpo pusi ning thelo. Lasi lason athak nanglitum KKCA atum an patirpi thek apot an neli an ning aklong aphan chorolo. Lasi isi alam dolang. KKCA nanglitum laso ati pane laso a-step kedeng thek apot, lake iphrang kevangjilang pen Karbi atum, Honghari atum do-an, Karbi aron barim atum do-an, Karbi aron kirim atum an. Ladak ke chinilo je Karbi atum ke nim rokom do. Arnam arni than thili arnam chepame nangji pu. Arni chinilo, office tame laso akam deng thek abang avelang. Lasi nangtum laso akam kedeng thek apot neli ansi nangtum aphan ning aklong pen chorolo. Lasi ivang ke, kevangjilang abangke juiphun damphun mepo pusi neli arnam angno ta ahai chehanglo. Alangli pen Karbi Kurusar Chingrum Amei aputhak tame alangli thanponlo lapen alangli methang amat ta Karbi Honghari Amei, Nilip Nihang, Uta Rongkhang, Amri Chinthong, Mirlong, Nihang, Niyang, Nirep, Nitur sitame alanglitum ta saphong kiri kesang aphan noksi alanglitum ta dode sangse pen alanglitum ta tarliponbom lapen thanponbom, mumponbomlo. Lasi non abang ilitum ladak theklong ateng pulotangte ilitum isi manghu meme mate ilitum kemanghu damji athai ta ave ma pusi neli pudamji. Karbi Honghari Amei lapen KKCA lapen Hemphu Mukrang Adorbar punon sitame isivet latum klemrapet darapet pusi ilitum pudun nangji athema alanglitum nim aphan, rokom aphan alanglitum klemrapet darapetlo. Isi ke amei dolo, isi ke kurusar atum dolo, isi ke kapangrum atum dolo, asonsi katarli atum sita nim rokom aphan alanglitum isivetsi jonon ilitum theklonglo. Lasi Nihang Nijang Nirep Nitur kedo-an asonsi so Karbi atum tame nanglitum ning thirthip pen methang adhorom kachepaklar, kaditum kachepaklar mate kachepangthirji along pu nelitum akemangpon pu alanglitum kachethanpon along ilitum Karbi akhei tame ilitum non abang kacherap chetodun nangpo pu abangsi nelitum dak media person pen sitame nelitum lamthe nangpaklangpon-iklo. Lasi kadokave sitame jonon ilitum kecho kejun, pedap adap, porphai pho pen alanglitum arnam arni han chingkilo. Lasi non arnam arni han chingki aphi angdeng ahoi alanglitum klemponbom damponbomlo pen bisar kidar sitame chethan chimumponbomlo. Tangte non puthot ilitum angthun langponthu-iklo nang tangte non malomso aphi ako ilitum puthot angthun le ilitum kopi koson ma klardak alam abangke mo arjuthu-iklo nang. Aphan nangkepaklarponbom lake Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA atiripi lapen KKCA Dillai Havar Amei lapen KKCA Sanchom Havar, Sanchom Amei atum pen chepatirpiponsi labangso Langvoku athan along si karklipon asai non klemponbom, damponbom pen non abangke kecho kejun apor isi angdi angri isi apor nangkelelo. Lasi kadokave pen non kuru kulak sarlar atum pen angdi isi kechorap kejunrap, ingdeng kethom Langvoku along Karbi Kurusar Chingrum Amei pen chepatirpiponsi ladak Langvoku athan ase arklipon pedoponlo. Lasi non nanglitum aphan nangpaklangponbom lake Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA tiripi pen ke lapen KKCA Dillai Havar Amei lapen KKCA Langvoku Sanchom Amei pen chepatirpiponsi labangso Langvoku athan along karkli kaphejo asai dengponlo. Lasi labangso akemang athepi enpon abangke ladak Langvoku athan arai mate langroi alangsun along kevang arat kedo-an atum aphan sitame ladak chinglu chingthi kevang, ohu ogri kevang, anparta me aroi ajeng kevang arat kedo-an atum aphan sitame isi mesen me-et, rengdok rengni kedoji aphansi labangso adim aklong along nangkahumri pen ladak kemeji aphan pusi la Karbi Kurusar Chingrum Amei pen klemponbom damponbomlo. Lasi non nelitum nangpaklangpon lake Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA tiripi pen kedengpon ingdeng kethom Langvoku athan ase karkli. Labangso athan karkli arni dak Matijong achiklo niphai isi arni alam arjan-iklo. Lasi kadokave ilitum ladak non theklong pronglo, ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen ladak non arnam, Langvoku arnam pen chenglok, than thili arnam pen chenglok, kadokave arnam pharo aphan chepameponsi non abangke kachepangthirpon asai klemponbomlo. Lasi non nanglitum kadokave Oh, nihang nijang nirep nitur kedo-an sumsi laso Karbi karkli kaphejo arat aphan sitame nelitum lake klem kedam amo abangke lahelo. Nangtum aphan nangkepaklang pon lake Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA Central Committee atum pen ladak labangso amei along nangchetongdun pen keklem pon kedam pon asai kadokave amo do-an lahelo. Lasi non nanglitum theklonglo je Karbi Kurusar Chingrum Amei pen kopisi akemang lapen kopi aphansi keklem pon ma, lake Karbi akhei athengno si neli nangtum aphan nangpaklang pon iklo. Labangso keklem kedam lake methang anim rokom karkli kaphejo kacheraikom, mane kachepame kachepaklarji aphansi labangso asai klem ponlo. Kadokave Karbi arat kedo-an atum sitame labangso amei along nangcherap nangchetongdun bom pen ansose keklem keme kedam kemeji aphansi nelitum kemang ponlo. Lasi labangso amei along ilitum pini than thili arkli pondet pen aphi non kuru kulak atum pen kachingvai arsikjit kachingvaiji aphan lapen non chochejunji aphrang kachingki kachethanji aphansi non sarlar kethe keding atum aluhi atum an sitame non chetongpetlo. Lake nangtum kelang bom lake Karbi Kurusar Chingrum Amei alam arjan iklo. Nangtum aphan nangkepaklang pon lake Karbi Kurusar Chingrum Amei alam arjan iklo. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen ingdeng kethom Langvoku athan along kemesenji aphan pusi arnam arni chingki ponlo. Labangso amei along kethe keding pechenglo kadokave recho kethe, habe pinpo moya bikhoi sarlar kuru kulak atum lapen KKCA havar amei arat do-an, meiphu kongchunbang atumsi labangso amei along nangchetonglo lapen penang an chethan chimung aphi nonke angdi angton pen kecho kejun apor manpeng kacheron apor nangkele iklo. Lasi ladak nelitum nim rokom kecho mate kecho kejun arokom kebi pon abangke lapu abangke kuru kulak atum don mekar sar atum aphan kapacho adim lo lapen halapu nangtum aphan nangpaklang pon labangke arloso atum aphan aklim angpar kadokave thasi hadak abangke pacho pajun pon bom non nangtum aphan nangpaklang pon abangke. Lasi nangtum kadokave Karbi Anglong arat kedo-an atum sitame rengdok rengni Langvoku along kevang pen mane chinglu chingthi kadokave kevang sitame isi mesen dak havar athan chili kadokave tame thang akesung thang akebeng thang akephan avepinji aphan pusi pini abangke arnam arni chepame ponlo. Lasi kadokave kiru kethai ning samjin pen kepacho pajun dunji aphansi la Karbi Kurusar Chingrum Amei along Youth Committee atum, youth ariso ejang atum dak ru pon bomlo, thai pon bomlo lapen pacho pajun pon bomlo. Non labangso Langvoku athan along karkli pon lake Langvoku a location ta Langvoku lo. Si labangso Langvoku along non pecho pon bom pejun pon bomlo. Ingsamjin pen kadokave sarpi sarpo aklim angpar, don mekar sar pen chenglok kadokave pen ok chervet sitame arnam aprosat mate arnam abo aphun ason echervet sita e-omvet sita kecho ning chepangsam sarpi sarpo nimarli atum pen aklim angpar jo nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pensi labangso asai deng pon iklo. Lasi non hapu abangke ilitum thek pon longlo. Ladak akhei suri atum sitame chinglu chingthi kevang atum dopik. Lasi kadokave aphan sitame Karbi Anglong angkang pen kedo kadokave pirthe adang sitame methang karkli kaphejo asap aphong kiri kesang along abangke nangcherap nangchetongdunpo pusi nelitum kadokave aphanta dim klong cholang ponlo lapen non kadokave kecho kepajun apor nangle tanglo. Lasi nelitum Langvoku athan aphan karkli pon Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke dak chinglu kevang chingthi kevang langhe mesok dak pe ri kechok pecheklok ning arong aje pen kecho kejun kevang pen tame mesen me-et kepadoji aphan dak thangnat chingkrin chingchap abur akrem huni kanti kapave aphan pusi nelitum ladak pini Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA pen nelitum ladak than chili arnam aphan arkli ponlo. Lasi vomut vokan keme atengsi non abangke bisar kangsir kangchap arnam arni pen cheparjusi non abangke arnam aphan kethok kejir tang Labangso abo phun non kecho kejun man peng pen chingki chethan sar atum abang bisar kidar chethan pon bomlo, la nangtum aphan nangpaklang pon alam arjan abang ke. Lasi Karbi Kurusar Chingrum Amei pen akemang pon abang ke kevangjilang lason langsun, Langvoku alangsun pen chenglok kadokave adim aklong sitame mane ansose kepame kepangjang tui aphansi labangso KKCA pen itum along tin ahavar, along tin along rite lason arkli damsi thokjir dam pensi nelitum ansose kepaklar thui aphansi nelitum abang chisik ponlo. Kardom.